Сэргэх среда күн өрүү бучааска эйгэ доруобуйаны алахтаарыта эһигини уруйдуу көрсөр. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит. Саха сиригэр демография национальный проект иитинэн аҕа көлүөнэ программа олоххо көхтөөхтүк киирэн иһэр. Чуолаан аҕам саастаахтарга медицина көмөтүн аныгы түргэн таһымҥа тиэрдиигэ олус улахан үлэ туһуланар. Бүгүҥҥү күҥҥэ аҕыс гериатрия кабинеттара, кырдьаҕастары, уһун болдьохтоох көрүү уонна когнитивнай кэһиллиилэри намтатар сыаллаах ситимнээх үлэ тэриллэр. Доруобуйаны киһи бэйэтэ үтүө өттүгэр салайыан сөп, сааһырыттан куттанымыахха, онуоха билигин бары кыах баар дииллэр биһиэхэ бүгүҥҥү биэриибит дьоруойдара. Ыксаллаах быһыыга-майгыга быраас көмөтүн бэриниилээхтик тиэрдибитин иһин. Бу күннэргэ Лука Крымскай аатынан үрдүк судаарыстыбаннай наҕарааданы туппут иккис нүөмэрдээх балыыһа кардиолог бырааһы ыалдьыттыаҕа, сүбэлэрин биэриэҕэ, онон болҕойон истээриҥ. Арассыыйатааҕы остеопатия медицинатын үрдүкү оскуолатын филиала Соул Гарден киинтэн 34 сыл практикалаах быраас ыалдьыттыаҕа. Бу остеопатия ыарыы дириҥээбэтин туһугар көмөлөһөр, чинчиллибит. 2003 сыллаахха Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтинэн клиническэй практикаҕа киллэриллибит медицина хайысхата диэн суруллар. Онон бу хайысха туһунан үгүс элбэҕи билиэхпит. СПИДи уонна инфекционнай ыарыылары утары охсуһар өрөспүүбүлүкэтээҕи киин тоҕус улууска сылдьан кэллилэр. Соторутааҕыта Тексигэ сырыы буолла. Маныаха сүүрбэттэн тахса тыһыынча киһини хабан көрдүлэр. ВИЧ, гепатит, туберкулез, эр киһи дьахтар сыһыаныттан бэриллэр инфекциялары утары үлэни ыыттылар. Сыл бүтүөр диэри маннык сырыылар өссө даҕаны баар буолуохтара диэн иһитиннэрэллэр. Спорт бу чөл олох, өрө көтүүлээх олох буоларын туоһута биһиэхэ эмиэ ыалдьыттыаҕа. Хаһан даҕаны спордунан дьарыктанар хойут буолбатах диэн кэпсиир. Уус Алдаҥҥа фельдшер-акушер саҥа пууна арылынна. Маныаха биһиэхэ быһа холбону баар буолуоҕа. Онон дьэ бүгүн биһиэхэ уһун үйэлэнии кистэлэҥнэрин туһунан хас биирдии дьоруойбут бэйэтэ сэгэтэн, сэһэргээн, бэйэтин опытын кэпсиэҕэ. Биэриэм бастакы ыалдьыттарын билиһиннэрэбин. Ол курдук биһиэхэ кэллилэр Ксения Ивановна Иванова, Саха Республикатын норуотун маастара, үһүс көлүөнэ оскуолатын уонна буойуттары өйүүр «Мы вместе» уонна «Якутия с тобой» хамсааһыннар волонтердара, гражданскай килбиэн уонна төрөөбүт дойдубут туһугар үтүөлэрин иһин үгүс бэлиэ хаһаайынна. Үтүө күнүнэн, Ксения Ивановна. Үтүө күнүнэн. Уонна Егор Семенович Макаров ыалдьыттыыр сэрии кэмин оҕото, Чурапчы көһөрүүтүн кыттыылааҕа, Чурапчы улууһун ытык олохтооҕо, Саха сирин энергетикатын уонна спордун бэтэрээнэ, чэбдигирии, доруобуйа бөлөҕүн салайааччыта. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Ксения Ивановна, дьэ, чөл, чэгиэн олоҕу өрө туппут, холобур буолар дьоннор буолаҕыт. Онон дьэ биһиэхэ бу үлэ бөҕөтүн ыытаҕыт, Төһө сыл бу чэбдигирии бөлөххө сырыттыгыт уонна бу маннык күннэтэ, сарсыарда аайы үөлээннэхтэргитин кытары чэбдигириинэн дьарыктанар эһиэхэ тугу биэрдэ? Биһи чэбдигирии диэн бөлөх эти полтинникка 50 дворец 50 лет спорта онно баарбыт. Хүббэттэн былырын хүббэ ылбытын бэлиэтээн ааспыппыт. Онно сарсыарда аайы алтаҥартан онно дьарыктанабыт. Наһаа Бастаан Захар Иванович Федоров дьаһаҕалаабыта. Захар Билин быллаана бу Егор Семенович. Сөп. Бу чөл турук бэйэҥ илиигэр чэгиэн олох бэйэҥ өйгөр-санааҕар диэн девизтаах ити студияны үлэлэтэр эбиккин дии. Аха. Ити туһунан баҕас сэһэргиэҥ да. Тоҕо бу санааҕа кэллиҥ Туохха били школа третьего возраста үһүс көлүөнэ оскуолата аһыллыбытыгар онно ол туох доруобуйа туһунан ыытыаххын сөп диэн буолбута. Онно били суджогунан дьарыктанар буоламмын били суджок диэн били киис тапа ону ол иһин били хайаан бэйэн чол туругун бэйэн илиигэр чэгиэн олоҕун өйгөр санааҕар диэн. Хин би холору үчүгэйи баҕарар саныыр буоллаххына онтон эмиэ тутулуктаах була чэгиэн олох. Айыкка дьойукка дии дьыбакка. Оннук баҕыллаа дии. Егор Семенович, дьэ бу чэбдигирии кулууп туһунан биһиэхэ баҕасы сэһэргэ эрэ. Төһө киһи дьарый, хайдах дьарыктанаҕытый? Чэбдигирии кулууп 2002 сыллаахха тэриллибитэ. Онно үлэлиир Федоров Захар Иванович тренер, инструктор эбит этэ. Онно халалта бу кырдьаҕастарга курста, доруобуйа курсун тэрий диэн тэриттэрбиттэр. Онто ыла бу биһи группабытыгар кэнники кини Захар Иванович Айыы кыһатыгар баран тохтоон билигин биһи халайа сылдьабыт. Группабытыгар 20 киһи баар уонна биһи дьарыкпыт күн аайы буолар. Сарсыарда алтаттан аҕыска дылы бириэмэ биэрбиттэрэ. Ону түгэнинэн туһанан биһи 50 лет Победы спорт дыбарыаһын халалта администрациятыгар биһиэхэ бириэмэ биэрэн дьарыктанарбытыгар махталбытын биллэрэбит. Уонна дьарыктарбытыгар чарааһынай биһи саастаах дьоннорбут основной састааппыт сэттэ уонтан аҕа уоҥҥа дылы аҕа уоннаахтарбыт сыл аайы биирдии иккилии киһи эбиллэн иһэр. Уонна хаамай кырдьаҕаспыт Варвара Ивановна Каратаева диэн тоҕу уоннаах олох көтүппэккэ сылдьар. Бары буоллаҕына дьэ ол дьарыктанарбыт диэн бу сааһырбыт дьоннор хайаан да хапсаныахтаахпыт. Наһаа үчүгэй. Холобура, 90 саастаах. түөрт истиэнэҕэ дьиэ хайтарааллахпытына хамсаммакка сырыттахпытына туохпут барыта туохтаан хам тутан сүһүөхтэрбит мастыйан тоноҕоспут мастыйан кыайан хамсаабат буолан ыарыһах булаалабыт. Ону өйдөөммүт дьэ ол кырдьык даҕаны бэйэбити халыйынан Хамсаныы диэн олох диэн мээнэҕэ ис турукпутун тупсараммыт ону барыта хамсаныы туһалыыр. Ону мээнэ эппэттэр хамсаныы олох төрдө диэн өбүгэлэрбит олох үчүгэйдик билэллэр эбит. Инньэ гынан биһи ол дьарыкпытын наһаа кэтэһэбит. Сарсыарда аайы кэлэн хамсанан-ипсэнэн, үөрэн-көтөн, ону уопсайынан ол дьарыкпыт биһиэнэ Бу саастаах дьоннор буоларбыт быһыытынан сүнньүнэн тоноҕоско үлэлиибит. Чөл буоллаҕына, имигэс буоллаҕына киһи доруобай буолар диэн. Ол иһин буоллаҕына биһи ниши, Тибет лаамаларын Араас ньымалары туһанаҕыт дьэ. Уонна оннук хамсаныылары оҥоробут. Онтуобут Күндү көрөөччүбүт Егор Семенович 83 саастаах. Дии? Түөдэн биир сыллаахпын. Онно дьиҥинэн биһи быһаастаах дьоннор итиннэ ити сүрүн төрүппүт бэйэбит бэйэбитин сүрэҕэлдьиирбитин кыайыыбыт буолар. Ол аата тугуй диэ? Ол аата дьэ холобур ардах буоллуҥ, Хаар буоллун, түптэлэс, кыһын түптэлэс тымныы буоллун биһи кэлэ турабыт залбытыгар. Онно ол бэйэбит кыайыйан сылаас дьиэттэн, сылаас оронтон оронон таххан тымныыны харбыалаһан 30 20-30 мүнүүтэ хааман кэлэрбит дьэ ол биһи кыайыыбыт буолар. Дьэ ол онто хааланар. Манна мин санаабар бу кырдьаҕастар үксүлэрэ Дьэ ол бэйэни кыайыыны кыайбаттара. Ону ол Бэйэ доруобуйатын бэйэ илиитигэр ылыы буолар буоллаа дии, көрүнүү буолар буолла. Ону дьиҥинэн доруобуйабыт бэйэбит илиибитигэр диэн бар. Олох сөптөөх этии. Тоҕо диэтэххинэ бэйэбит ол бэйэбитин гына бэйэбит бэйэбитин салайынан сылдьар буоллахпыт, кыайа туттахпытына Дьэ биһи ол хамсанан-ипсэнэн ин балачча Сэргэхтик сылдьар холобур биһиэхэ ол холобурунан Балбаара Ивановна буолар. Кини буотун дьарыктаммыта ыраатта. Сеня Ивановтан ыйытыахха бу киһи туохтан баҕар бэйэтэ бу массаж массаж оҥостон сөп эбит да олус элбэх бу туох диэн эппиккиний били халадьыас оҥорон бараҥҥыт Оттон уҥуоҕун быраҕан кэбиһэҕит халадьыас оҥороҕут халадьыас бары сииллэ Иибит, өлүүбүт. оҥорон баран уҥуоххутун ханна гынаҕыт диэн быраҕан кэбиһэбит дииллэр аамай наадалааҕы бу диибин бу манна бэйэтэ бу туспа бу массажердар бу төһө баҕарар бу сүһүөхтэрбитин бу гыныахпытын сөп бу наһаа чээдьэс бу Бэйэтэ олох айылҕа биэрбит кырдьык анаан хайаан били илбинэ ханырырыт эмиэринэ Манна курдук кыра аны хиэпкэ доктор хонһоп ханна баҕарар илдьэ сылдьаҥҥа хаһан баҕарар бу. Наһаа үчүгэй бу маннык адьас аһа. Уонна туохтан өссө оҥороҕутуй бу? Аны булла бу манна эмиэ ыйытааччы бу тугуй диибин. Аны бары этэллэр бүгүдьи биһи бырахпыппыт дииллэр. Төрүт быраҕыма ханна эрэ муннукка ханна кэһин биһи бу. Бу эмиэ наһаа үчүгэй бу массажердар маны холобура бу хайаан эрэ бу. Аа, маннык илиибин массажтыыбын. Бу маннык илиигин илиибит көхсүөр бу арааһына тоноҕоспут ииммит бу барыта баар. Кырдьык баайа битти. Бэйэтэ бу кыра тиистээх, онно били хайыта тыыппат киһини инньэнэн наһаа үчүгэй массажер. Уһугуннарар, билин нерваҕын уһугуннарар булаа Оны итиэн автобуска айаннаан иһэн холору үлэҕэтиэ баран кэлэн иһэн ханна баҕарар илдьэ сылдьыаххытын сөп ааһа. Телевизор көрө олорон. Сөп. Уон ити Егор Семенович интервьюгар кырыһыбайдык кырдьабыт диэн эппиэтиҥ дии олус бэргэн этиини эппиккин. Аха, ол ата хайдах туох ханнык чөһөбүлэри көрөөччүлэрбитэ биэрии? Ол Кырыһабайдык кыдьыы диэн дьигинэ сүрдээх үлэни эрэйэр. Эн биэр үлэни эрэйэр. Үлэни эрэйэр, ол аата дьарыктаныыны. Онно бастакы төрүөтүнэ дьэ эппиппит курдук ол бэйэни кыайыы диэн буолар. Эн дьэ ордук бэйэҕин кыайа туттаҥҥын залга тиийэҥҥин дьарыктаныын. Дьэ ол онто Онтон эдэрдэргэ тугу сүбэлиэҥ этэ ити аҕам саастаахтарга эттиҥ дии бэйэни кыайыахтаахпыт, эрдэ тураммыт тиийиэхтээхпит. Онто эдэр дьоҥҥо тугу сүбэлиэҥ этэй? Эдэр дьоннор буоллаҕына билигин бу олох хайдыытын олох үрдээн хайынна дьарыктанарга услуобуйа баар. Спортзаллар диэн араанай тренажердар туохтар оборудование бөҕө бөҕө элбэх. Ону кыра оҕо эрдэхтэн дьарыктаныахтаахтар. Дьиэттэн аҕаланыахтаах. Холобур, мин бэйэбин эттэхпинэ, биэһин сыллаахха ити быданнаатаайы. Уомун да туола иликпинэ хаарына уунар этим, дьарыктанар этим. Олдук бэйэҕэр ордук туохтааҥҥын эн элбэхтэ күн аайы дьарыктанаҕын, оччоҕуна эккэр-хааҥҥар систиэмэ буолаалы. Оннугу суох хамсаммакка эрэ табыллыбат буолаалаан. Оҕордук ол иһин оҕолор манна ол оҕолорбор дьиэбэр тренажер оҥорбутум. Ол онно дьарыктанан, оннооҕор көр курдук эттэххэ учуутал эмээхиттэ кэлэннэр эмээхиним учуутал этэ онно чэйдии Дьүгүөмүнэбис кыыскын уол киммэт буоллахына дьарыктаан бүт диэн оҕордук. Онон ити эдэрдэр кыра эрдэхтэриттэн дьиэттэ аҕалаан дьарыктаннахтарына хайаан даҕаны оҕордук утумнаан бара туруохтара. Оннук баа буллаҕа дии. Ксения Ивановна эмиэ бу олус элбэх хайысхалаах үлэни ыытаҕын, үлэҕэ кыттыһаҕын. Онуоха дьэ бу тугу туох ханнык санааны тиэрдиэҥ этэй көрөөччүлэрбитигэр? Самое главное амара хорохтонии диэн буолтун киһиэхэ киһиэхэ үтүөнү үчүгэйи баҕарарыттахпына барытын туолаар үчүгэй буолаар этэҥҥэ буолаар тон үчүгэй санаа Тас эйгэҕэ төһөнөн били үчүгэйдик дьайаҕын оччонон эйиэхэ төннөн кэлэр диэн этэҕин сөп күндү ыалдьыттарбыт бүгүн кэлэн биһиэхэ олус үчүгэйдик сэһэргээбиккитигэр бу холобур буолар харыскаларгытын наһаа үчүгэй харыскалар көрдүбүт күндү көрөөччүлэрбит эмиэ көрбүт буолуохтаахтар олус туһалаах бу массажердары киһи оҥостуон сөп эбит күннэтэ бэйэтигэр туһанарыгар онон дьэ бу чөл чэгиэн өссө даҕаны уһуннук сылдьаххайыҥ сааһыртан куттанымыхайын диэн көрөөччүлэрбитигэр эмиэ ыҥырабыт. Көрсүөххэ диэри махтал. Эйиэхэ эмиэ махтал. Бу күннэргэ республикатааҕы кистэмэрдээх балыыһа суһал кардиология отделениетын кардиолог бырааһа дойдубут президенин Владимир Путин укааһынан Лука Крымскай аатынан үрдүкү судаарыстыбаннай наҕараадынан бэлиэтэннэ. Онон биһиги ититик эҕэрдэлиибит. Бүгүн биһиэхэ студиябытыгар Филипп Андреевич Харлампьев бэйэтинэн тиийэн кэллэ. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Баһаалса биһиэхэ сэһэргээ эрэ. Бу Донецкай, Луганскай народнай республикаларга үлэлээбитиҥ, пандемия кэмигэр кыһыл зонаҕа үлэлээбитиҥ, баһаалыста сэһэргэр бу хайдах үлэҥ-хамнаһын туохтан барбытай? Бастаан буоллаҕына кыһыл зона үлэлээбиппит коронавирус 2019 сылтан хаалыммыта 2020 бастакыбынан киирбитим онно үлэлээн от ыарахан бириэмэ ааспыттара ол кэнниттэн буоллаҕына 2022 сылга буоллаҕына бу СВО аһылыммыта онно ол эмиэ кардиологтан наадалар быраастан наадалар сөп ону бастакыбына була биһи бригаданан хахайриттен туох Луцкан предварительно онно барыппыт Луганск Донецкая Народная Республика город Кировск шеф подшеф куоракка онно населениятын мирное население көрбүппүт уонна онно сылдьар сытар байыастары көрбүппүт. Эмиэ көмөлөстөххүт дии. Сөп. Онутба кардиолог быраас буоларыҥ быһыытынан, бу күннэри-түннэри экстренный режимҥэ үлэлиир, балыыһаҕа үлэлиир быраас буоларыҥ быһыытынан, биһиги ыйытыыбыт, сүрүн ыйытыыбыт туох буоларый? Сүрэх бүтүн ханнык сибикилэргэ олох бу уталыппакка бырааска тиийиэхтээхпитий диэн? Онтон хааскыттан тутулуктаах буолаат Чудунтан буоллаана үрэх бырааска уже сылдьыахха наада. Төрдөнтөн. Төрдөнтөн уже сылдьыахха наада. Или эрдэттэн уонна туох жалобалаах бар буоллах. Давление, сүрэҕин ыалдьар, перебойдуур, аһар күүскэ тэбэр, аһар бытаан тэбэр, аҕылыыр буолаҕын. Элбэх ос. Итинник случайдарга буолан кардиологка көрдөнүөххүн наада. Айата да булгуччу тиийиэххэ наада диэн. Сөп. Онтон били үгүс дьон сүрэх ыалдьарын, сүрэх приступун били туу кытта бутуйар дьэ. Куртаҕым ыалдьар диэн сөп. Эбэтэр били остеохондроһун бэргээбит дииллэр. Итиниэхэ тугу этиэҥ этэй? Оннук элбэхтик буолар случайдар. Оннук же сылдьан куттах диһаныллар. Эти сүрэх даже инфарктыллар, улахан инфарктыллар. Ону куттаамы дьаһаныллар. Оны те инфаркт на ногах диэн Онтон уже биһи кэнники билэбит. Кардиограмматыгар онно оказывается инфарктаан бырахадьыт Ону хайдах фактор риска диэн баар буолуохтаах этэ. Киһи буоллаана туохтарыттан. Просто так ким биир буоллаана киһи инфарктаабат, сүрэх ыарыһах буолбат эп. Ол это туох давление, табаах, холестерин үрдүк, аймахтаргын көрүөххүн наада семейный анамнез улаханнык тутулуктаах эмиэ туох алтын хастара диэри ким эмит инфарктаабыт дуу, давлениелаах дуу, инсульдаабыт дуу. Ону барытын туохтаахтаахын онно, конечно, диспансеризация надо. Диспансеризация надо. А так ырыттан биир буоллаах куттах тиһаныгын. Только хорох эти маннык боли иһин адьар диһаныгын онно туох хамылар иин буолла де хотуллар хайыллар куттах тиһан ондо үрэххэ буолаана аҕылыыгын аҕылыыгын уонна уһун баатык аһар оннук эмискэччи буоллаҕына уонна эмискэ буолар Ото аһыйар буоллаҕына? Аһыйар буоллаҕына эмиэ түһүрэх буолар уонна үрэх буоллаҕына нагрузка кэнниттэн буолар нагрузка кэнниттэн или буоллаҕына эти аһылга аһылык сиэтэххинэ тутулуга суох аһыйар буоллаҕына хамылар буоллаҕына нагрузка бириэмэтигэр оччоҕуна больше үрэхтэр оннук дьоннор буоллаҕына туох дьаһаныллар эти изжога дьаһаныллар ону сылдьаллар амаллар ону изжога изжогалыбын диир онно сыыһа эмтэн сылдьар буоллар ол иһин хаһан даҕаны самолечениенан туохтуохтаахын оннук жалобаах буолхан сразу кэлиэхтээх Оннук бааллаа дии. Эн кэтээн көрөргүнэн бу ханнык диагнозтар элбэхтэрий биһиэхэ уонна олор төрүттэрин көрөҕүт? Ото бу биһи вообще туох всемирное здравоохранение бар дитте сердечно-сосудистые заболевания диэн бастакы мест смертность где-то алтон бырыһын. Ити дойду үрдүнэн аан дойду үрдүнэн. Аан дойду үрдүнэн. Россияҕа элбэх. Россияҕа элбэх. Ол иһин буоллаҕына это бастакы местенен буолла ишемическая болезнь сердца. Это инфаркт, сердечная недостаточность, инсульлар эти, эти бастакы месте бараллар. Ол иһин буоллаан Ото улуустары кытары холобура те телемедицина ең көмөтүнэн Аха. олох үлэлиир Иһи буоллаан хүбүтү час үлэлиибит. Круглосуточный. Тулустар буоллаан улууска үрэх ырыах кирдэҕинэ сразу буоллаана биһи в течение часа полчаса буоллаана туохтахтаахпыт. Отучум эпитехтаахпыт. Эпитехтаахпыт сразу. Онно буоллаана заключениетын биэртэхпит. Ото диагноһа холобура улууска чуолкайдынан баран кэлэр дүү эбэтэр манна кэлэн чуолкайдынар Манна чуолкайан буолар. Антах буоллаана биһи анализтарын иһин бирлахтарын да кардиограмма, туох, анамнаһан иһин ол кэнниттэн биһи Ама инфаркт буоллаана самое главное ЭКГ буолла этти. ЭКГ анализ. Бастакы мерин ЭКГ. Көмүс частин. Көмүс частин, аха. Чугас улустар буоллаан, намнар, горнайдар буоллаана сразу кэллэр. Бу илиңер улустары буоллаана конечно, ити туох биреметер була проблема булаачык. Кыһын баас эми тургумбат кэллэр. Сөп. Дьэ, уну көрөөччүлэрбитигэр кардиолог быраас быһыытынан бэйэн олох браворларгын тиэрдэриҥ буоллар. Чөл олох. Чөл олох туох правильное питание диэн. Тон бары билгит буолуо. Та биһиэхэ буолааны быраастарга буолааны туох кардиологтарга буола средиземноморская питание туох диэн диета диэн бар. Диета диэн бар. Бар, аха. Олото буоллаана туох овощи, овощи туох эт меньше углеводов, клетчатка элбэх буолуон наадайын. Аһылыкпытыгар улахан болҕомто Онно буоллаана үс правила, туох бар, физическая активность бар. Бүгүн көрөчтөбүт инни сehili биэхэ өссө кэпсиэхтэрэ. Филипп Андреевич махтал бүгүн биэхэ кэлэһэ дьуккар үлэҕэр ситиһиилэри баҕарат көрсүөххэ диэри. Бэрибит салҕанар. Арассыыйатааҕы остеопатия медицинатын үрдүкү оскуолатын филиала Soul Garden киинтэн 34 сыл практикалаах быраас биһиэхэ ыалдьытты кэллэ. Ол курдук остеопатия диэн тугуй? Суруйалларынан бу ыарыы дириҥээбэтин туһугар көмөлөһөр, чинчиллибит медицина биир хайысхата буолар эбит. Онон биһиэхэ ыалдьытты кэллэ Нисия Ильинична Яковлева, үрдүк категориялаах педиатр уонна неонатолог быраас, остеопат, Саха Республиката доруобуйа харыстабылын туйгуна, Остеопаттар Россиятааҕы ассоциацияларын чилиэнэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн Татьяна, үтүө күнүнэн көрөөччүлэр. Анисия Ильинична баһаатыр биһиэхэ кэпсээр бу аахпыппытын ити ыарыы дириҥээбэтин туһугар көмөлөһөр диэн дии. Батта медицина салаата диэн аһаа. Маны көрөөччүлэрбитэ баһаас баһаран биэриэххэ. Остеопат быраас сен кимий? Уопсайынан остеопатия диэни массаж диэн ньыманы кытта наһаа буккуйаллар. Ол иһин мин бу көрөөччүлэргэ кыратык баһарыахпын баҕарабын. Остеопатия диэн дьиҥинэн сүүс сыл анараа түөр тас дойдуларга үөскээбит хайысха. Онтон бу биһи дойдубутугар Россияҕа кэлбитэ 1900 сыллартан кэлбитэ. Ол то есть тоҕуһуону сыллартан. Тоҕуһуону сыллартан кэлэн баран ол онно Эттэххэ, дьэ бу саҥа хайдан эрэр эдэр хайысха буоллаҕа дии. Ол эрэн 2015 эрэ сылга бу доруобуйа харыстабылын уонна юстиция министерстволарыгар кини бигэргэтии ылла. Онон билигин остеопат диэн дьиҥэ кырдьык быраас идэтэ. Ити харах бырааһа, тыҥа бырааһа, ону кытта тэҥэ остеопат быраас диэн эмиэ ити быраас идэтэ. Клиническая практика алта туһанарга туһанарга ити хайысха бу аа-дьуо бу маннык бу медицина хайысхаларыгар улам-улам киирэн иһэр киирэн иһэр. Онтон бу массааһы кытта тоҕо буккуйаллары диэтэхэ остеопат илиитинэн үлэлиир. Илиитинэн көрөн, илиитинэн били сэрэйэн, билэн онон көннөрөн киһини онон эмтиир. Ол эрэн кини уратыта диэн кин остеопат быраас киһини бүтүннүү ылар. Араарбат бу хараҕа, бу мунна, бу тыҥалара, бу, бу ньиэрбэтэ гин диэн араарбат. Бүтүннүү оройтон биир ситим курдук. Биир ситим курдук көрөн оннук ылар. Ол ыларыгар буоллаҕына биһиги тон эттикпит эспитигэр араас эттиктэрдээхпит, быччыҥнаах иҥиирдэрдээхпит, ис уорганнаахпыт, ньиэрбэлэрдээхпит, тымырдардаахпыт. Олор бары ити холобура ити поеһы ханаан көрүөхпүтүн сөп. Онно вагончиктар курдук кинилэр бэйэ-бэйэлэрин кытта ситимнээхтэр. Ол иһин ол ситимнэрин хамсаныытын булан, олор кэһиллиитин булан ону эмтиир. Ол эрэн хас биирдии киһи айылҕаттан адьахай олус күүстээх доруобай буоларга дьулуһар. Ол онно кини остеопат маннык диэххэ сөп. Киһи доруобай буолар суолугар маннык үктэннэрэн биэрэр. Аа, сөп сөп. Soul Garden киин үлэлээбиккит биэс сыла туолла дии. Аха, бу биһи кииммит киэн туттуохха сөп дьиҥ бу республикабытыгар бастакы государственнай лицензиялаах остеопатияҕа лицензиялаах киин буолар. Биһиэхэ манна хас да быраас баар остеопат идэлээх уонна массаж идэлээх эмиэ специалистар үлэлииллэр. Бу биэс сыл устата сүүрбэттэн тахса биһиэхэ киһи кэлэн эмтэнэн, били төрүөҕүттэн сүүс таһыгар диэри диэбит курдук оннук сүүсчэкэ саастаах эмиэ ытык мааны эмиэ пациеннаах этибит. А так оҕолор хара төрүөхтэриттэн роддомтан тахсаат даҕаны кэлбиттэрин да оннук эмиэ баар. Сөп. Эн бу тус бэйэн бу остеопат хайысхатын идэтин баһылаабытын кэнниттэн тугу бэлиэтии көрдүҥ бэйэҕэр уларыйыы буоллаҕа дии эмиэ? Уларыйыы бөҕө буоллаҕа дии. Уопсайынан ити эпипик курдук бу маннык киһи бу орто туруу бараан дойдуга көнөтүк сылдьаары төрүүр буоллаҕа дии. Ким даҕаны уҥа да диэки охтуон, хаҥас да диэки охтуон, этэ-хаана иннин диэки, кэннин диэки охтуон баҕарбат. Көнөтүк, доруобатык чөл оннук сылдьаары оннук төрүүр. Ол эрэн биһи били остеопаттар бу манна өссө эбиэххэ наада, киһи үс куттаах диэн ону эмиэ биһиги хайыыбыт. Ол аата киһи ийэ кута, салгын кута, этэ-хаана диэбит курдук чи. Ол ону барытын учуоттаан ол биһи көнөтүк сылдьар туохпутугар туох мэһэйдиирий? Тоҕо бу киһи холобура кини уҥа-таҕа уһаабытый, кини тоҕо сиһэ ыалдьарый, кини тоҕо бу сүрэҕэ хайыырый диэн ол ону ол биричиинэтин сүрүн биричиинэтин була сатыыллар. Ол биричиинэтин буларыгар хас биирдии биһиги эттикпит, хас биирдии килиэккэбит бэйэтэ туспа хамсааһыннаах, ол аата холобура биһи быарбыт саамай били улахан эттикпит диэххэ сөп. Бу маннык хамсаныыта умса барар, иһирдьэ киирэр уонна маннык хайда эрэ кыҥнайар кини ол бэйэтэ айылҕаттан хамсаныыта оннук. Ол аата остеопат быраас ол ону холобура эттиктэр хамсаныыларын булан, олор кэһиллиилэрин булан ону көннөрөр. Остеопат быраас олох үчүгэйдик, чуолкайдык анатомияны билиэхтээх киһи этин-хаанын туруут маннык тутулун тутуллуутун, кини иһигэр туох буолар араас химическэй реакцияны барытын эмиэ кини билиэхтээх үчүгэйдик. Оччоҕуна кини үлэтэ туох буолар. Сис тоноҕоһугар сужение диэбитсэ, бу мана эмтииллэр дуо диэн ыйытар. Сис тоноҕоһугар. Сис тоноҕоһугар отун ол туохтан буолбутун игин чинчийэн көрөн эмтиэххэ сөп кэлэ ырыттын уруттаран. Сөп. Кииҥҥитигэр олус элбэх специалистар үлэлиигит, аһаа баһалыста бу коллегаларын туһунан кэпсиэн. Аха, биһи буллаҕына уопсайынан Санкт-Петербургка бу биһи дойдубутугар бастакы остеопатия үрдүкү үөрэх кыһата бар. Ол онно үөрэммиппит. Ол үөрэх кыһата уратыта диэн кини бу эпипи курдук тас дойдуларга үөскээбит остеопатия хайысхатын үһүс илиитэ диэбит курдук. Бу идэ илииттэн илиигэ бэриллэ турар. Илииттэн илиигэ бэриллэр идэ. Ол аата остеопатияны төрүттээбит быраас үөрэппит үөрэнээччитэ, онтон кини эмиэ биир үөрэнээччитигэр үөрэтэр. Онтон ол манна Россияҕа ол биһи оскуолабытын арыйбыт үөрэнээччитэ Тамара Ивановна Кравченко, ол биһиги үрдүкү үөрэх кыһабытын салайар ректорбыт кини үөрэнээччилэр биһи буолабыт. Ол аата ити бу оскуолабыт ураты таннук диэн. Ол аата илииттэн илиигэ, илииттэн илиигэ, эмчиттэн эмчиккэ оннук ньыма. Ол аата остеопатияҕа бу маннык билиҥҥи аныгылыы куйаар нөҥүө, ситим нөҥүө кыайан барбат, илииттэн илиигэ эрэ үөрэх барыллар. Оччоҕуна киһи туһалыыр, киһи үлэтэ хамнаһа туһалаах буолар. Онтон хайа баҕар диагнозтарга биллэн турар көҥүл диэн баар, уонна бобуу диэн эмиэ баар дии. Оо, аха. Онниэхэ баһаалыста дьэбиэхэ сиһилиос. Ханнык диагнозтарга остеопат бырааска тиийэбитий? Онтон ханнык түгэҥҥэ бобуулаах? Уопсайынан, биһи центрбыт эмиэ били маннык медицина киинэ буоларын быһыытынан эмиэ инник туох ыытабыт исследование ыытабыт ханнык ыарыһахтар ордук кэлэллэрий туох этэй дьахтара элбэх дуу эр киһитэ элбэх дуу диэн ол оннук сыныйан көрдөхпүтүнэ ордук уопсайынан сис ыарыыта диэн бу сиспит ыалдьар наар диэн онон биһиэхэ хайыыллар эбит кэлэллэр эбит сөп ол эрэн оҕо аймах кэлиитэ эмиэ аҥара буоларын курдук. Ол аата остеопатия хайысха оҕо аймахха наһаа туһалаах дьахтар хат буолар түгэнигэр төрөөрү сылдьар төрөөбүтүн кэннэ ийэ буолбутун кэннэ ол бириэмэҕэ эмиэ олус туһалаах. Уонна уопсайынан маннык диэн остеопатия били наһаа айылҕаны кытта эмиэ ситимнээх буолан кини буортута отой кып-кыра диэбит курдук. Ол иһин туох баар ыарыыга, туох баар түбэлтэҕэ барытыгар кини хөп түбэһиэн сөп. Ол эрэн бу маннык сүрүн бобуулар бааллар. Ол аата киһи олох били холобура тумуолаан ата адьас температуралыы сылдьар кэмигэр остеопатия чоо көҥүллэммэт. Уонна били куһаҕан искэннэр баар буоллахтарына эмиэ остеопатия көҥүллэммэт. Сөп. Онтон атын түгэннэргэ барытыгар хайыан сөп. Холобура бу бэҕэһээ миэхэ биир кыыс кэлэ сылдьыбыта үчүгэйдик аанньа утуйбат буоллум диэн. Наар тугу эрэ били маннык туохтан эрэ санаам долгуйар оннук диэн. Холобура оннук даҕаны түгэннэргэ кэлиэхтэрин сөп дьоннор. Сөп. Эһиги бу Россиятааҕы остеопатия медицинатын үрдүкү оскуолатын филиала буолаҕыт дии? Да, ол үрдүкү оскуола филиала буолалларбыт дьигинэн наһаа бу маннык дьикти түгэн диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ биһиги үөрэнэр кэммитигэр ити Санкт-Петербург куоракка сылга алтата-сэттэтэ бара-бара айанныы-айанныы дьэ дьиэ кэрэммитин хайыы-хайыы хаалара-хаалара баран үөрэммиппит. Бу үөрэх үс аҥаар сыл буолар уонна бу билигин биһиги үөрэммит оскуолабыт бу манна филиала баара олус үчүгэй түгэн уонна бу түгэни туһанаммын быраас идэлээхтэргэ бу билэр дьонноргутугар игин этэҥҥит бу манна үөрэнэргэ ыҥырыахха сөп тоҕо диэтэххэ олус туһалаах бу билигин сайда турар идэ буолар. Ханнык баҕар быраас үөрэниэн сөп да? Уопсайынан ханнык баҕар бу медицинскэй институттары или үтү үрдүк үөрэх кыһаларын бүтэрдэхтэринэ кинилэр лечебное дело эбэтэр педиатрия диэн эбэтэр стоматология диэн бар. Оннук дипломнаах быраастар бары кэлиэхтэрин сөп. Сөп, аха. Вот эти Сис ыарыытын холобура ыарыытын төрдө туохтан буолуон сөбүй? Холобура ити эттиҥ дьэрдэ. Аха. Барыта биир Барыта ситим курдук дии. Кырдьык, эн Татьяна уже хайда эрэ били маны иилэ хабааныллыҥ уже холобура киһи боростуойдук этиэн сөп. Дьэ мин сиһим ыалдьар, сиспин үчүгэй оҕустук имитэн биэриҥ диэбит курдук. Оччоҕуна сиһим ыалдьан бүтүө диэбит курдук. Оннук ханыыбыт хайдара. Хайда эрэ биһи ханаабытыгар оннук. Онтон маннык остеопат өттүнэн ылан көрдөххө, ол биһи сиспит холобура быар иҥиирдэрин кытта наһаа чугастар. Куртах иҥиирдэрин кытта, биһи тыынар диафрагмамыт иҥиирин кытта сибээстээх буолуон сөп. Ол иһин аҥардас холобура наар сиһим ыалдьар диир киһиэхэ бу диафрагматын хамсаныытын тупсардахха, быарын үлэтин тупсардахха, оччоҕуна кини сиһэ отой да ыалдьыбат буолан хаалыан сөп. Уопсайынан иҥиир быччыҥ күүһэ быары кытта наһаа эбээстээх. Ол ата аһыыр аһылыгы кытта эмиэ эбээстээх. Ол ону барытын, чисто барытын били остеопат бырааска кэллэхтэринэ, көрдөрүнэ, дьэ ону барытын ырытабыт. Сөп, көрөөччүбүт ыйытар, дорооболоруҥ протрузияҕа көмөлөһөллөр дуо? Протрузияҕа көмөлөһөн бөҕө буоллаҕа дии. Протрузияҕа көмөлөһөн баа буоллаа дии. Биһи протрузияны туох наһаа куттана саныыбыт. Дьиҥинэн ити биһиги сүһүөхтэрбит бу сиспит тоноҕо буоллаа дии. Тоноҕос икки ардыгар баар эттик ол межпозвонковый диск. Ол диска ити иҥиир иҥиир эттигин кытта чугас чугасыһар эттик. Хэп ол иһин буоллаҕына эмиэ ис-үөс иҥиирдэрин кытта эмиэ сибээстээх буолар ити протрузия. Урут ити өбүгэлэрбитигэр эмиэ баар буоллаҕа дии, отоһуттааһын даҕаны, Оннук. уҥуох туталлар, аһа, илдьиэн. Остеопатия итини кытта наһаа дьүөрэлэр. Ата атылыы курдук эбитчи. Олох наһаа дьүөрэлэр ол иһин биһиэхэ бу уопсайынан сахаларга наһаа чугас идэ диэхпин сөп. Аһа, биһиги өбүгэлэрбит даҕаны кинилэр били олоҕу көрүүлэрэ, бу куйаары көрүүлэрэ, кинилэр муударастара игин итиннэ аҕаллаҕа дии. Ол курдук чэ итинник диэхпин сөп. Барыта бэстээх. Түмүллүбүт курдук Түмүллүбүт курдук аха. Ол эрэн ол биһиги өбүгэлэрбит ньымалара билигин олох туспа медицина хайысхата буолбутуттан эмиэ наһаа үчүгэй. Итиннэ билигин научнай даҕаны сайдыы барыан сөп. Уонна уопсайынан итинник холобура доруобуйа харыстабылын ол биһиги дойдубутугар уже официально киирбит буоллаҕына итинник дальше эмиэ хайдан бара туруоҕа. Оннук баа буоллаҕа дии. 2003 сыллаахха бигэргэмтэ дии. 2015. А 15 сыллаахха. Ааха. Сөп. Анисия Ильинична уна дьэ түмүгэр көрөөччүлэрбитигэр бэйэн быраас быһыытынан бааһыналаргын тиэрдэриҥ буоллар. Отон бэйэм баҕа санаам диэн чэгиэн буолуун, чөл буолуун, биһи кыдьык үс куттаахпытын умнумаҥ диибин. Биһиги санаабыт-онообут, күннээҕи туруккут һымнаһыар барытын ылына, үөрэ-көтө сылдьыҥ, оччоҕуна икки хааҥҥыт барыта эмиэ үөрэ-көтө сылдьыаҕа диэххэ сөп. Сөп. Бүгүн кэлэн дьэ биһиэхэ сэһэргээбиккэр, бу олус кэрэхсэнэр медицина хайысхатын сырдаппыккар махтанабыт. Көрөөччүлэрбит ыйытыыларга эппиэттээбиккэр. Биһиги тапталлаах радио телекомпаниябыт ыҥырбытыгар эһиэхэ эмиэ махтанабыт. Ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. СПИДи уонна инфекционнай ыарыылары утары охсуһар өрөспүүбүлүкэтээҕи киин тоҕус улууска сырыттылар. Соторутааҕыта Тиксиигэ сырыы буолла. Маныаха сүүрбэттэн тахса тыһыынча киһи хабылынна. ВИЧ, гепатит, туберкулез, эр киһи дьахтар сыһыаныттан бэриллэр инфекциялары утары үлэни ыыттылар. Сыл бүтүөр диэри маннык айаннар нэһилиэнньэни көрүү өссө даҕаны баар буолуоҕа диэн иһитиннэрэр. Регина Николаевна Федорова ыалдьыттар биһиэхэ СПИДы уонна инфекционнай ыарыылары утары охсуһар өрөспүүбүлүкэтээҕи киин инфекционист бырааһа уонна Иннокентий Иннокентьевич Федоров эмиэ СПИДы уонна инфекционнай ыарыылары утары охсуһар өрөспүүбүлүкэтээҕи кииҥҥэ киин үлэһитэ, чөл олох холобура, марафонец. Үтүө күн. Үтүө күн. Регина Николаевна эйигиттэн хаалыахха. Дьэ бу сүрүн сыыппараларгыт, бу сырыыгыт туһунан баһаалыста биһиэхэ сырдатарыҥ буоллар сүрүннэрин. Оттон биһиги центрбыт быйыл республика республикабыт уже бу бастакы үс квартал устата тоҕус ый устата уопсайа 12 республика 12 районугар сырыттыбыт. Ээ, бырастыгының аха 12. 12 буолла, ха. Манна буллаҕына биһи бу сэрэтэр отдел специалистара уонна инфекционист быраастар нэһилиэнньэ олохтоохторугар ВИЧ-инфекция, хаанынан бэриллэр гепатит уонна сылдьыһыыттан бэриллэр ыарыылары сэрэтэр, консультациялыыр үлэни ыыттылар уонна оттон туох нэһилиэнньэ быраастарын кытта эмиэ үлэлэригэр консультация ыыттылар. А так уопсайа Сүүрбэттэн таха тыһыынча бу скрининг анализ оҥоһулунна уопсайа республика үрдүнэн. Олус элбэх эбитти. Элбэх. Ити харыскаларынан көрдөххө олох ыраах тиийэ дьүбүктик сигэ, ити ыстаадаҕын тиийэ дьүбүкт эбитти. Сөп. Никитин Никитьевич, дьэ эн спордунан үлүһүйүн хаһан саҕаламмытай? Бу доруобуйа харыстабылын тэрилтэтигэр үлэлиир буолаҥҥын саҕалаабытыҥ дуу, эбэтэр олох били эрдэттэн оннук баар этэ баҕа? Үтүө күнү. Отуосуна физкультурнай спордунан оҕо элбэхпиттэн дьарыктанабын, сөбүлээн. Ата бу именно сүүрүннэн хаалаабытым 2016 сыллаахха бастаан Дьокуускай куоракка Якутский полумарафон буолбутугар бэйэбин тургутан көрүм диэн регистрацияламаккабын эрэ стартка тиийэммин сүүрбүтүм. 5 километрга. Ону үс мүнүүтэн үһүнэн кэлбитим. Ону сүүрэр уолаттар бастаан сүүрэр киһиэхэ бириэмэн отон куһаҕана суох диэбиттэрэ. Онон дьарыктаннаххына кутталлаах киһибиккин диэбиттэрэ. Онно хайааммын дальше дьарыктанан барбытым. Сөбүлээммин. Эһилгитэр уже 12 иккитинчи уон уже регистрацияланаммын ол Якутскай фоҥҥа эмиэ 5 километрга эмиэ сүүрбүтүм. Мына эбэн эбэн испитим. Олус үчүгэй биһи хаарыскалары көрүөхпүт. Иннокентий Иннокентьевич марафоҥҥа кыттыбыт хаарыскаларын көрүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит биһинниин бииргэ буолаарыҥ. Билигин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн хайаатар даҕаны салгыахпыт. Биһинниин бииргэ буолаарыҥ. Биэрибит салҕанар. Уһун үйэлэнии бигэ тирэхтэрэ туох буолалларый? Биһиэхэ бүгүн ол туһунан биэрибит дьоруойдара кэпсиилэр оллор. Никитин Никитевич, эн ити спорду бу дьэ хаһан туохтан саҕалаан олоххо киллэрэри сүбэлиэҥ этэй? Хас саастан саҕалыахха сөбүй? Турциянан спорт буолбатар физкультуранан отон төһөнөн эрдэ дьарыктанар очоннон үчүгэй. Уонна саҕалыыр хаһан да хойут буолбатах диэн бэлиэтээн этиэхпин баарабын. Эн хас сааскар оччоҕуна марафоннарга кыттан хаалаабыккыный? Мен марафоҥҥа бу кыттыбытым хүлбэ биир сылтан эрэ. Олох диэли марафоҥҥа тиийэлик буолан бэстии, уонну, муна полумарафон үбүппүт. Онтон хүлбэ биир сыллаахха уже ити московскай марафоҥҥа кыттыбыппыт. Хүлбэкки сыллаахха Муна 23, 24 тотоһунга. Отон киһи сыйа манык туох бэйэтэ амбициялаах буолан отон сыал сорук туруорунан дьарыктанан объем ылан оннукка тиийэҕин. Олус улахан били бэйэни кытта үлэттэн тахсар буоллаа иһин биир. Конечно үлэттэн тахсар. Инне дьарыктанарга ото киһи бэйэтин бириэмэтин аттарын надо. Отон дисциплина буолла, режим. Режимнах улахан отон дьарыктанахына барта кыаллар, барта табыллар. Сөп. Олус чугас харыскалары көрөбүт. Көрөөччүлэрбит эмиэ сүүрэ барыахтарын баҕарбыттара буолуо диэн эриниэххэйиҥ. Марафонун кытта барыахтарын баҕарбыттара буолуо диэн эриниэххэйиҥ. Регина Николаевна, дьэ бу эһиги те сырыыларгытыгар нэһилиэнньэ ордук ханнык көмөҕө наадыйар эбит дии санаатыгытый? Кэтээн көрүүлэргитигэр туох баарый? Оттон биһи кэтээн көрүүбүтүнэн нэһилиэнньэ үксүтэ гепатит, вируснай гепатиттар Б, С, Д гепатит эмтээһинигэр онтон наадыйаллар эбит сүрүнүн. Онон тириһиргииллэр эбит ол өттүтүгэр. А так оттон биһиги иһин биир ВИЧка, сифилиска, Б, С гепатитка скрининг анализ оҥоробут. Онно туберкулез. Сөп. От ити өйдөтөр үлэ, сырдатар үлэ, ити семинардар иин бөҕөтө ыыппыккытчы ити туһунан. Итини буллаана биһиги поликлиникабытыгар, ата биһиги тоест центрбытыгар сэрэтэр отдел үлэһиттэрэ постоянно бу арааһынай мероприятияларга сылдьаллар хэп. Биһи центрбыт СПИДи уонна инфекционнай ыарыыны утары охсуһар, сэрэтэр саамай туох центр быһыытынан биһи ол үлэни сэрэтэр үлэни тохтолоһо ыытабыт. Кинилэр бу акциялары ыыталлар, араас оздоровительнай ярмаркаларга кытталлар, оскуола оҕолоругар, орто үрдүк үөрэх үөрэнээччилэригэр, медицина үлэһиттэригэр араас лекциялары, туох семинардары ыыталлар. Олус элбэх киһи хабыллыбыт дии онно эмиэ? Онно холобура бу лекцияларга бу сылга 9 ый устата 9 тыһыынча киһи иһиттэ. Сөп. Онто холобура те инфекционнай ыарыыларга уустук диагноз турбут буоллаҕына, ханнык условияҕа бу доруобай оҕону төрөтүөн сөбүй? Холобура, биһи өттүбүтүнэн, если уустук диагноз диэн холобура ВИЧ эбэтэр гепатит турбут буоллаҕына да, беременный чүчэ ВИЧ-таах, ВИЧ холобура диагноз турбут буоллаҕына, кини быраас анаабыт анал эмп ананар хэп анал эмин сөпкө быраас эппитинэн иһэн анализтарын бириэмэтигэр туттардаҕына ВИЧ ийэттэн оҕоҕо бэриллибэт. Гепатитка эмиэ оннук же. Гепатит эмиэ араас анализтары хас үс аайы туттарыан наада буолар. Эмиэ быраас көрүүтүгэр истиитигэр сылдьан сырыттаҕына эмиэ гепатит ийэттэн оҕоҕо бэриллибэт. Сөп. Кистэл буолбатаҕыттан бу хойутаан иин көрдөрүнүү баар сол дии. Тиниэхэ эн бу көрөөччүлэргэ тугу этиэҥ этэй? Оттон туох диспансеризация диэн баар да поликлиникаҕа олорор сиргинэн ол онно бу гепатит, ВИЧ анализтар киирбэттэр диэн өйдүөхтэрин наада. Холобура киһи сылга биирдэ ФЛ-га түһэр дии. Ол түһэ поликлиникаҕа тиийдэххитинэ гепатит гепатитка, вируснай гепатиттарга да уонна ВИЧ-ка анализ эмиэ туттарыаххыт этэ диэн ыҥырабын. Эбиһэ туттарыахтарын наада. Оччоҕуна бу сэрэтэр үлэ итиннэ барар. Эрдэ булуллан, холобура баар буолбут буоллаҕына. Оннуттан гепатит С эбэтэр дельта гепатит турбут буоллаҕына, поликлиникаларыгар барыахтарын наада. Поликлиникаларыгар бардахтарына, онно инфекционист бырааска эбэтэр участковай терапевка обследование ааһаллар. Ол аастахтарына кинилэри биһи центрбытыгар электронно записьтаан ыыталлар. Биһи специалистарбыт буоллаҕына лист ожидания диэн эмтээһиҥҥэ уочаракка ылаллар. Ол уочараттара кэллэҕинэ уже комиссиянан эмп ананар. Сөп. Бүгүн дьэ кэлэн биһиэхэ сэһэргээбиккитигэр, сырдатар үлэни ыыппыккытыгар, спортка көҕүлээбиккитигэр махталбытын тиэрдэбит. Үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсөххө диэри. Махтал. Көрсөххө диэри. Кэлиҥҥи сылларга медицина объектара хаһыҥтаар даҕаны элбэхтик тутуллаллар. Ол биһини үөрдэр. Биһигини кытары холбонор, быһа холбонор Анна Савична Петрова Уус Алдан улууһун киин балыыһатын кылаабынай бырааһа. Ол курдук, Саха сирин биир элбэх нэһилиэнньэлээх киин улууһа Уус Алдан буолар. Нэһилиэктэри киэҥ сиринэн тайыллар дьоно кинилэр кытары быһа холбонобут. Анна Савична иһиллэр доо? Үтүө күнүнэн иһиллэр. Аха. Бу соторутааҕыта дьэ эһиэхэ саҥа фельдшер-акушер пууна үлэҕэ киирдэ дии. Киирэн. Аха. Ити ханнык нэһилиэккэ киирдэй, тутуу хайдах бардай, онотон нэһилиэнньэ хаамай ханаата ол интэриэһиргэтэр. Тобо 2024 сыллаахха биһиэхэ Дүпсүн биир хаамай улахан нэһилиэкпитигэр Дүпсүн нэһилиэгин Бээди бөһүөлэгэр фельдшерскэй пуун үлэҕэ киирбитэ. Бу, бу нэһилиэнньэ ахсаана 300 киһилээх. Оттон бу модульнай фельдшерскэй пууннар буолаллар, билигин национальный проект здравоохранения чэрчитинэн туттуллаллар. То биһи бу улууспутугар кэнники сылларга бэһис объекпыт буолар уонна биир врачебнай амбулатория. Бу оттон модуллар үрдээх хаачыстыбалаахтар диэн бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Уже бүтэһик сылларга иһин бэйэтин үлэтин, хаачыстыбатын көрдөрдө. Онон, конечно, нэһилиэнньэҕэ үөрүү бөҕө буоллаҕа дии. Бу ФАП-тара суох нэһилиэктэр эргэ дьиэҕэ үлэлии олорор, аһаа бу манна дьоҥҥо этэргэ дылы условия уонна оттон биир эмиэ нэһилиэккэ кыраһыабай объект буолар. Олус үчүгэй. Нэһилиэнньэ үөрүү бөҕөтө буоллахтара дии. Онтон Уус Алдаҥҥа бу Земскэй биэсэр, Земскэй доктор программалар хаамыылара хайдах баран иһэрий? Уопсайынан бу Земскэй быраастары, эмчиттэри программа үлэлиэҕиттэн биһиги улууспутугар уопсайа 76 специалист кэлэн үлэлээтэ. Онтон 12-тэ орто анал үөрэхтээхтэр. Ол гынан баран бу 5 сыллаах дуогабарынан кэлэллэр уонна олохсуйуута бу мантан уопсайа 76 киһи кэлбит буоллаҕына, иһин биир отток баар, олохсуйуу 27 киһи олохсуйбута. Оттон ол бу 2024 сылга иһин биир кэккэ араас биричиинэнэн көһөн барыылара эмиэ бэлиэтэнэр. То бу программа туһалаах. Аха. Оннук баа буоллаҕа дии. Анна Савична, онтон билигин бу гириптэн, тумууттан быһыыны ылыы, диспансеризация улуус үрдүнэн хайда баран иһэрий? Бу тумуу ыарыыттан вакцинацияны биһиэхэ Минздрав чэрчитинэн кэлбит дозабыт холобура улахан дьоҥҥо туруоруубут 60% туолан турар. Оҕолорго быһыыны туруоруу 80 бырыһыаҥҥа тэҥнэспитэ. Онтон диспансеризация тоҕус ый түмүгүнэн уопсай нэһилиэнньэҕэ оҥоруу 61% туолан турар. Маны чэрчи биһи өссө билигин диспансеризация оценка репродуктивного здоровья диэн нууччалыы эттэхпинэ бу кэрэ аҥардарга ыал ыалга эр дьоннорго бу эмиэ биир көрүҥ атын көрүҥ диспансеризация оҥоробут. Бу холобура 49-угар диэри хааттаах киһи оҕолонуон баҕарар оҕолонуон сөп дуо диэн туох ыытыллар биир медицинскэй биир көмө көмө. Сөп. Улуускут тугар улуускут нэһилиэнньэтин ахсаана хайдаҕый? Онтон аҕам саастааҕа, эдэрэ? Ата биһи улууспутугар уопсайа холобура 2017 сыллаахха, 16 сыллаахха эрдэ 21 тыһыынча киһи кэриҥэ, 20 883 киһи олорор олорбут эбит буоллаҕына, бу 22-23 сылга буолбут биэрэпистэринэн нэһилиэнньэбит ахсаана 23 тыһыынчаттан тахса буолбута. Онтон оҕотун ахсаана 7000 этэ. Аһа, бу бу биһиэнэ оттон этэ диэн этэбин, тоҕо этэргин январь тохсунньу бастакы күнүгэр тахсар цифралар. Ол иһин бу сыл кэриҥэ иһин биир уларыйыылар буолаллар. Онтон аҕам саастаахтарбыт билигин ахсааннара улаханнык элбээн турар, ол курдук холобура 8 тыһыынчаҕа тэҥнэстэ. Сөп. Уонна бу улуускутугар медицина объектарын тутуу чааһыгар туох планнар бааллар иссе? То биһи улууспутугар бу билигин национальный проект здравоохранения бу федеральная программа Владимир Владимирович Путин программата угар эмиэ бу 26-30 сылга диэри киирэн олоробут. Улуус үрдүнэн элбэх фельдшерскэй пуун, врачебнай амбулатория туруктара мөлтөх саҥардыллыахтарыгар ирдэбиллэр бааллар. Ол докумуоннарын барытын толороммут биһи бу федеральнай үбүлээһиҥҥэ тутуу былааныгар киирэн олоробут сөп. Ол курдук Бэйдиҥэ, Тулуна, Найахы врачебнай амбулаториялара уонна Майаҕас нэһилиэгин фельдшерскэй пууна быһылларга бастакынан киириэхтээхтэр. Үп-харчы тыырыллыытын кэтэһэбит уонна хаамай улахан баҕа санаабыт уонна бу программаҕа киирбитинэн лечебный корпус село Барагонцы диэн бу поликлиникабыт дьиэтэ саҥардыллан уруккутунан эттэххэ балыыһабыт иккис уочарата тутуллуохтаах. Алыс үчүгэй. Уонна бу нэһилиэнньэҕитигэр билигин олус суолталаах туох ханнык сүбэлэри тиэрдиэҥ этэй? Билигин нэһилиэнньэ хаамай отон дьон-сэргэ доруобуйата бэйэтиттэн тутулуктаах. Сүрүннээн 70% бэйэн доруобуйаҥ бэйэн илиигэр диэн. Ону хайаан даҕаны дьон-сэргэ хас биирдии киһи диспансеризация барыахтаах сыллаата аайы араас көрүҥ баар сааһынан. Уонна оттон бэйэбит дьоннорбутун кыайан балыыһаҕа кэлбэт дьоннору кыайан флюорографияҕа түһэн айаннатар иҥ кыахтара суох буоллаҕына бу манна олохтоох дьаһалтаны кытта үлэлээн, биһигини кытта үлэлээн бу дьиэлэригэр сытар дьонноро эбэһээт көрүүгэ көрүллүөхтээхтэр. Быйылгы бараан анализтары, диспансеризацияны баран Уонна оттон ВИЧ-скрининг хайаан даҕаны сыл аайы киһи ааһыан наада, потому что билигин арааһынай оттон арааһынай көрүҥү онно-манна ылаллар. Холобура, бу тыҥырах оҥотторуутуттан саҕалаан диэн этиэхпин баҕарабын. Аһа уонна то гепатит ыарыыга эмиэ скринины эбэһээт анализ туттаран бэрэбиэркэлэниэхтэрин наада. Диспансеризация диэн саамай наадалаах. Маны дьон-сэргэ өйдүөн наада. Анна Савична бүгүн биһини кытары быһа холбомуккар махталбытын тиэрдэбит. Бу Уус Алдан улууһугар дьонугар-сэргэтигэр чэгиэн-чэбдик доруобуйаны баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Биэрибит салҕанар. Уһун үйэлэни бигэ тирэхтэрэ тугуй? Ол курдук ыарыны сэрэтии, чөл олоҕу тутуһуу, уонна бэйэ доруобуйатын иһин эппиэтинэһи толору ылыы дииллэр эбит. Биһиэхэ сэһэрги кэллэ, биһи биэрибит үтүө доҕоро, Өрөспүүбүлүкэтээҕи үс клиническэй балыыһа профилактикаҕа сүрүн исписэлииһэ, чөл, көхтөөх, аҕам саас холобура Мария Николаевна Антонова. Үтүө күн. Үтүө күнүнэн. Мария Николаевна, биһиэхэ дьэ бүгүн бу чэгиэн турук бэйэн илиҥ иһигэр бэйэн өйүҥ санаан иһинэн диэн этэллэр эбитчи. Ити тула дьэ бэйэн санааларгын биһиэхэ тиэрдиҥ да. Ото ити, ити саамай сөпкө этиллэр. Ото дьиҥинэн даҕаны олоххо кэтээн көрдөххө даҕаны уонна ити уһун үйэлээхтэр олохторун били эмиэ ырытан көрдөххө, кэтээн көрдөххө эмиэ оннук. Ким төһөннөн бэйэтэ бэйэтин доруобуйатын бэйэтэ көрүнэн, дьэ холобур онно били аһыыр аһылыга, хамнанар хамнанааһын, өйүн-санаатын сааһылааһына, дьиэтэ-уота барыта киирэр буоллаҕа дии. Онну ти холобур балыыһа балыыһаҕа холобур балыыһа үлэһиттэриттэн туох 15 эрэ бырыһыан тутулуктаах киһи доруобуйата. Оннук чинчийэн көрбүттэр оннук. Оннук. Оннуттан дьиҥинэн эрдэттэн ыарыыны сэрэтэр үлэ үчүгэйдик барар киһи ону өйдөөн бэйэтэ эмиэ ыалдьыан инниттэн эрдэттэн доруобуйатын ити айылҕа тэтимин быһыытынан көрүнэ сырыттаҕына, оччоҕуна били улахан ыарыыга ылларыа суоҕун сөп. Эбэтэр били олоҕуран хаалбыт ыарыылаах киһи эмиэ күһүҥҥү өттүгэр холобур бу билигин күһүн дии айылҕа тэтимин быһыытынан ону айылҕа сокуонугар олоҕуран отто биһиги Айылҕаҕа уларыйар уларыйыылары кытта тэҥҥэ биһиги ис уорганнарбыт эмиэ үлэлэрэ уларыйа турар. Күһүн, хаас, сайын, кыһын тус-туспа. Билиҥҥи бириэмэҕэ холобур ордук ити тыынар уорган уонна суон очоҕос үлэтэ мөлтүүр кэмэ. Онно холобур ити тыынар уорганнарыгар бронхиттаах, хроническай пневмониялаах, тыҥалара, тыынар уорганнара хылаабай дьоннор эрдэттэн ити сайын ортотуттан эрдэттэн туохтах көрүнэннэр сэрэтэн бэйэлэрин бэйэлэрин доруобуйаларын кэтээн көрүнэн иһиллээн көрөннөр көрүнэ сылдьыахтаахтар. Онно ити холобур сылы сылы быһа көрүнүөхтээх киһи холобур бу грипп ыарыы эҥин кэлэр кэлэр эрэ бириэмэтигэр буолбатах кыһын даҕаны саас даҕаны уонна сайын даҕаны көрүнэ сылдьыахтаах. Сааскы өттүгэр ордук били айылҕа уһуктуутун кэмигэр биһиги организммыт эмиэ уһуктар, били кыһыҥҥы курдук иһийэ сытар бу. Кыһын биһиги айылҕабыт быһыытынан оттон дьиэҕэ олоробут, ичигэстик диэрбит таҥна сылдьабыт. Онтон саас буолла дьэ айылҕа этин-хаанын уһуктан эмиэ онно сөп түбэһэн ыраастаныы барыахтаах, организмы ыраастаныы. Холобур, онно ити Ото христианствоны ылан көрдөххө кинилэргэ ити түөрдүү хонуктаах улахан постаахтар дии. Ити ровно хөпкө гыналлар эбит дьиҥинэн кинилэр сылга түөттэ постаналлар. Ол аата били аһылыктарын кэмнииллэр. Мэнээк ити эт аһылыгы, балыгы, арыыны эҥин сиэбэттэр. Дьиҥинэн ол оттон мин били бу ыарыыны хэрэтэр үлэҕэ үлэлиирим быһыытынан наһаа элбэх ити диеталары да боруобалаабытым уонна ыраастанааһын араас көрүҥнэрин даҕаны. Онно ити һааскы ыраастанааһын олоҕу отой улахан ыраастааһыҥҥа улахан оруолу ууруохха наада дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ били кыһыны быһа биһиги Хайдах очараасыныахтаахпытый холобура? Билигин күһүн кыһын устата кыһын устата холобур кыайан били туохтаабаппыт бу хамнаммаппыт тиритиэхпитигэр дылы сүүрбэппит көппөппүт тыаҕа сылдьыбаппыт сайыҥҥы курдук ордук бу куоратка олорор дьоннор ол иһин буоллаҕына били үөспүт хойдон хаалар үөс үлэтэ хойдон хаалар инникинэн били организмыҥ үлэтигэр барытыгар дьайар ону дьэ ол хойдубут үөһи убатан таһааран били үөс таһаарар от иһиэххэ сөп Аһылыктарынан эмиэ туохтуохха сөп сүбүөкүлэ, моркуоп, хаппыыста салааттарынан эҥин. Холобур, бэйэбит оҕуруоппутугар киэнин хаһааммыппытынан. Ото билигин ити сөпкө аһааһын туһунан наука нутрициология диэн ааттанан турар билиҥҥи бириэмэҕэ. Онно элбэх эмиэ учуонайдар чинчийиилэрэ бааллар. Кинилэр клиническэй руководство курдук. кинигэлэригэр туох диэн үчүгэй баайдык суруйаллар эбит. Киһи бэйэтин олорор сиригэр сирин отунан-маһынан, уутунан иитиллэн иитиллибит сүөһүнү, көтөрү уонна ол онно үүммүт үүнээйини эмтэнэрэ ордук туһалаах диэн. Ото итиннэ мин эмиэ сөбүлэһэбин, сөбүлэһэбин тоҕо диэтэххэ ото биллэн турар ити хоҕуруттан кэлэр фрукталары, яблоканы, виноград эҥин иһиэххэ сөп. Окунан баран ордук сааһырбыт дьоннорго били ис органыҥ иһин мөлтүүр бо. Төһө да баҕарбатахпыт иһин урукку курдук эдэр эрдэҕинээҕин курдук барытын буһаран Түргэнник ас буһарар органыҥ сөптөөхтүк барбат. Ол иһин буоллаҕына итиннэ эмиэ холобур тугунан бэйэтинэн иһиэбэккэ яблоканы, апельсины суок оҥорон иһиэххэ сөп. Суок оҥороргор оттон эмиэ бэйэҥ төһө организмыҥ сөп сөп буоларын көрөн били суурадаһынын ол аата холобур яблоканы төһө төһөнү апельсины төһөнү туохтааммын суобун ылабын диэн. Киһи этэ-сиинэ үрдээҕин билэр эбитчи. Билэр аха. Ини истэһэдьэххинада онно көрүнэһэдьэххинада. Көрүнэһэдьэххинада. Ордук отордук оннук туох биһиги холобур киһи хылаабайдаатаҕына эҥин оҕолор даҕаны тугу эрэ иһиэхтэрин баҕараллар дии. Ону, ону ол баҕарар аһылыгын химмир хиэтиэххэ наада дии саныыбын мин. Ол кини били организма эмиэ бэйэтэ көрдүүр курдук гынар бу. Оччоҕуна ол онно тиийбэт. тугу эрэ ылыммат буоллаҕына? Тугу эрэ ылыммат буоллаҕына, ону эмиэ хиэбэт. Организмыҥ эмиэ ылыммат буоллаҕына, кини эмиэ туохтуур бу. Ол улаханнык туһалаабат. Били туохтуур диэххэ сөбүччэ ылыммат ылыммат туһата суох буолуон сөп миэхэ туһата суох буолуон сөп ону сорохтор отто хиэ диэбиттэрэ диэннэр хиэччибит эҥин диэччилэр эмиэ бааллар отто киһи киһи организм эмиэ тус туһунан бу кини сааһыттан тутулуктаах кини хайдах аһыырыттан өйүттэн санаатыттан эмиэ тутулуктаах сөп онтон дьэ бүгүн уһун үйэлини кистэлэҥэ диэн бу тылы кэстэлэробут онуоха дьэ бэйэн кэтээн көрүүлэргиттэн туу киллэриҥ этэй? Онно өр сыллар ити үлэм да түмүгүнэн уонна бэйэм били олоҕум олоҕум туоҕунан даҕаны кэтээн көрүүбүнэн киһи мин санаабар киһи бу бэйэтин төрөөбүт дойдутугар баар аһылыктары отоннору ити ынахпыт этэ сылгыбыт этэ ити балыктарбыт собобут да буоллун отоннорбут буоллун олору олору хото иһиэххэ наада дии саныыбын бэйэм. Холобур, соҕуруу баран ити үчүгэй баайтыкын туруйдарга дьэ сүүрбэччэҥин күн икки нэдиэлэҥин сынньанан үчүгэй баайтык бэлэм аһылыга аһаан кэлэҕин дии. Ол гынан баран били хааһыран истэҕиҥ аайы киһи ону хайдах эрэ организмыҥ ылыммат буолар эбит. Ото айатын курдук. Оттон ол мин бэйэбинэн да туохтаан туохтаатахпына, ону дьэ били бэйэҥ уугун бэйэҥ эккин, бэйэҥ балыккын ахтан кэлэҕин. Хайдах эрэ ордук сааһырдаххына ордук киһи ону били организмыҥ ирдиир курдук буолар эбит. Мин оҕом эмиэ айантан кэлимэр маннык диэбитэ буһутатааҕыта. Бэйэбит уубут наһаа даҕаны минньигэс эбит диэн. Оттоннук. Оннук отто били мин улахан иһин кыыһым бастакы курска үөрэнэ барарыгар дылы мини аһара испит этэ ынах мини. Онтон маамата каникулга кэлэригэр ыйытар бу тугу бэлэмниибин диэн ону ынах мининэ диэн. Ол дьэ били хоҕуруу сылдьан тэҥнээн көрөн дуу или организм ону кыайан ылыммакка дуу кини ол туохха хахалыы аһыы үөрэммит оҕо билим химмир хака аһыгар тардыһа турар эбит. Организма онно үөрэнэн хаалар быһылаах. Ото уонна били ас буһарар пельменнэриҥ эмиэ биһиэнэ ол хоҕуруу дойду омук дьон дойдутун дьоннорун киэннэрин курдук буолбатах бу. Ити яблоканы эҥин барытын төһө да кинилэр үчүгэйдэрин иһин били наһаа кинилэр курдук биһиги элбэхтик хиэбэппит. Хиэбиппит да иһин ол иҥимтиэтэ кыра буолар дии саныыбын отто. Мария Николаевна, уонна дьэ аҕам саастаахтарбытыгар бэйэн бу специалист быһыытынан эмиэ сүбэлэргин биэрэн буоллар. Отто аҕам саастаах дьоннорго ордук оҕолор болҕомтолоро наада. Холобур ити билигин отой дьиэҕэ олорор дьоннор аҕыһуоннартан тоҕуһуончаларыгар чугаһаабыт эҥин дьоннор химмир били уруккуларын курдук наһаа тэтиэнэх сылдьыбаттар бу. Мөлтөөн иһэр курдук хананаллар. Ону ханааларын көтөҕө сылдьыахха наада. Киһи ханаата били атта, оҕуста хаҕа буолбатах диэн өс хоһооно баар дии. Ону оҕолор үчүгэй вниманиелаах буолуохтаахтар дии саныыбын. Уонна оттон химмиир хамнана сылдьыахтаахтар. Төһөтүн да иһин ол сүһүөхпүт ыалдьар эҥин диэн бэйэлэрин олорон сытан хаалбакка, хэлээннэнэн хаалбакка хамнанан, сүүрэн-көтөн уонна үчүгэйи санаан, туох эрэ саҥаны билэ сатаан, саҥаны үөрэтэн иһэллэрэ наада. Оччоҕо били өйдөрө-санаалара хайдан иһэр уонна кини кэмнэринэ сыртахтарына чэгиэн сылдьар сылдьыахтарын сөп. Өр чэгиэн буолуох. Өр чэгиэн сылдьыахтарын сөп. Онуоха доруобуйаны киһи оччоҕуна бэйэтэ үтүө өттүгэр салайыан сөп диэн түмүккэ кэлэбит дии. Оннук. Аха, сааһырыттан куттанымыахха диэн кэлэбит. Аха. Сааһырыттан куттанымыахха наада, тоҕо диэтэххэ биһиги бу саастаах дьоннор урукку эдэр хааспытыгар эҥин элбэҕи билбэтэхпит, көрбөтөхпүт билигин наһаа элбэх. Онон дьэ бары чөл туруктаныахха. Оннук, аха. Махтанабыт. Манан биэрибит түмүктэр көрсөххө диэн. В магазине «Элис» скидка 20% при покупке двух вещей – платья, костюмы, юбки и блузки из премиальной итальянской пряжи. Капсульные коллекции от 42 до 56 размера. Принимаем карты «Адарич» и «Халва». Торговый центр «Оптимист», пятый этаж.